Senina ras turang kekelengen Tuhan, Salom, mejuah-juah man banta kerina, i ja pe kita ringan, khususna ngawan perpulungen GBKP Runggun Tebing Tinggi, tetap kita i teruh keleng ate Tuhan Dibata, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina. Jumpa ka kita mulihi i bas perpulungen jabu-jabuta i bas wari sendah enda. Sope denga kita menaken PJJ-nta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 234, Tuhan si Mengawali. Tuhan si ngkawalisa i bas kerina kecibalta, kegeluhen reh ulina, diernalemlah man baNa. Rusur kami iperengas, labo ka pen melengas, kami kena perligas, labo kuidah erbekas. Tuhan si ngkawalisa i bas kerina kecibalta, kegeluhen reh ulina, diernalemlah man baNa. Sope denga kita ndengkehken Kata Dibata, mari ras ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ermulia, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, erkiteken keleng ateNdu, Bapa, si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami, seh maka kami pe tetap nggejapken perkuah ate Tuhan. Tuhan, i jenda enggo pulung kami i bas tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak, Bapa. Bapa, ate kami ndengkehken kerna KataNdu, Tuhan. Mari, Bapa, reh min kuasa KesahNdu si Badia, gelahna KataNdu e banci tuhu-tuhu iangkai kami, dingen banci idalanken kami ku bas tengah-tengah kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6. Mari sibuka Pustaka Si Badiata. Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua alu meteruk ukur, erbenting kibullah kam kerina guna sisampat-sampaten. Sabap i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenNa lias ateNa." E maka meteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksana si payo ipeganjangkenNa kam. Terjeng jenda kata enda, tema si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabuta, e me, meteruklah ukur biak geluhta. Meteruk ukur biak geluhta, enda i bas sehubungen biak kalak si tek. Perpulungen si Tuhan, lit sada ungkapan si ngatakenca, "Semakin berisi, semakin merunduk." Enda ungkapan si rusur isingetken sekalak guru nandangi muridna, ya. Gelahna adi enggo mbue pemeteh ilmu si lit i bas ia, la erbansa ia meganjang ukurna, sombong, tapi reh meterukna ukurna. Perpulungen si Tuhan, tentuna ungkapan enda ndai labo hanya terjeng ku bas pemeteh ilmu, tapi ku bas kerina aspek kegeluhenta, ya. Adina kita misalna lit kinilatenta, ya, mungkin lit ka pangkat jabatenta, sukses kita, ituntut gelahna kita pe tetap lit kinitereken ukur, ya, terlebih selaku kita kalak si erkiniteken, ya, kita harus ncidahken biak kinitereken ukur enda, ya. Engkai maka kita harus ncidahken biak kinitereken ukur? E me erkiteken manusia e me tinepa Dibata, ya. Itepa i bas abu taneh nari, ras Dibata kap si mereken kesah, ya, maka manusia nggeluh. Si peduaken, kerina si nasa lit Dibata si njadikensa, si madasa ras si merekensa man manusia. Si peteluken, manusia banci ersura-sura, tapi Dibata erbahan keputusen. Tentuna arah dasar si enda, palas enda me, maka manusia labo lit, ya, banci si isombongkenna, ya, megombang, tual, meganjang ukur ras petua-tua. Sebab sadar ia kerna gegeh ras kengasupenna ersibar. Ya. E maka, enda me Artina kita ipindoken, ya, arah tema meter ukur biak geluhta enda, ya. Terlebih adi sinen kita i bas sada, ya, i bas Pilipi 2 ayat 6, uga ikataken, "Kerna amin gia lit i bas ia biak Dibata si erkuasa, e maka la ipertahankenna, tapi arah ukurna itadingkenna jadi seri ras manusia, janah nggit mate i kayu persilang." Tentu enda jadi sada teladan man banta, ya, si jadi penungkunen man banta, enggo nge kita i bas tengah-tengah kegeluhenta sidahken kuga biak kalak si meter ukur, tentu enda si jadi evaluasi i bas tengah-tengah kegeluhenta. Perpulungen si Tuhan, kerna Kata Dibata si jadi ogenta i bas perpulungen jabu-jabuta sendah, enda merupakan surat Petrus, surat Rasul Petrus si tujuken man kerina kalak Kristen si merak marpar i Asia Kitik. I ja perpulungen si kirimken Rasul Petrus enda ngenanami kiniseran erkiteken kinitekenna man Tuhan Yesus, ya. E maka guna mpegegei kalak Kristen ipersingeti Rasul Petrus piga-piga hal iturikenna si pemena, e me i bas ayat 5, "Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua." Ya. I jenda ikataken kuga enda me sada budaya ntah pe etika, ya, gelahna si nguda mehamat man si metua. Ya. Tapi bas kepatuhen si nguda man kalak si metua, ola ka pekitikna ka si nguda e. Ya. Contoh misalna, kai pe la ngangkandu, ninta ka rusur man anak si nguda e. Padahal langa tentu secara pengalaman, ya, memang buen kalak si metua kerna pengalaman, ya. Tapi kerna pemeteh banci jadi buen kalak si nguda e. Ya. E maka nina i bas ayat, ya, si seterusna, "Alu meter ukur erbinting kibullah kam, ya, kerina guna sisampat-sampaten." Erbenting kibul ertina ersikap guna nehken penampat. Ya. Misalna secara pemeteh kalak si nguda, ya, beluh ia secara IT, informasi ras teknologi, ya. E maka, ya, kalak si nguda nggit kan ia ngajari si metua, terlebih i bas situasi, i bas paksa genduari enda, enggo piga-piga dekahna kita la banci reh ku gereja, ya. Janah kebaktian pe secara online. Maka iajari si nguda ka nge uga kerna pemakaian teknologi e, pemakaian Android man kalak si metua bage me ia, nande bapana, ya, contoh umpamana. Bage pe sebalikna, ya, si nguda e nggit ka nungkun erlajar, ya, kuga kerna, ya, soal peradaten, ya, pasti lebih buen pengalaman kalak si enggo metua, ya. Em artina erbenting kibullah, ya, guna sisampat-sampaten, guna siajar-ajaren, ya, i bas tengah-tengah kegeluhen e. Si peteluken ikataken i jenda itulak Dibata kalak si meganjang ukurna, tapi icidahken Tuhan lias atena man kalak si meter ukurna. Ya. I jenda siidah uga kerna kegeluhen, ya, Tuhan Yesus, banci kataken, ya, nggit ia mpeteruk bana. Ya. Uga ia nggit ngkorbanken dirina, mate i kayu persilang, tentu enda kalak si meter ukurna, ya. Salah sada cirina e me nggit berkorban. Ya. Uga gelahna kalak pe banci, artina, ya, banci terangkat kegeluhenna. Ya. Maka ikataken i jenda uga kalak si meganjang ukurna itulak Dibata. Tapi man kalak si meter ukurna icidahkenna lias atena. Dibata la ngena atena ngenen kalak si meganjang ukurna. Adi singet kuga kerna Menara Babil. Ya. Menara Babil, ya, i jem kuga sura-sura manusia tangtangna, sibahanlah sada kuta ras menara guna gelahna terberita gelarta nina ka. Tentu sura-sura enda erkiteken meganjang ukurna. Semaka Dibata pe igaurna kerina cakap ndai, semaka la surung Menara Babel ndai, ya, pajek, dung, menggap. Tentu kita isingetken gelahna kita pe ola lit kiniganjang ukur i bas tengah-tengah kegeluhenta, sebab Dibata la ngena atena kalak si meganjang ukur, tapi ngena atena kalak si meter ukurna. Seterusna, i bas ayat 6 nina, "E maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksana si payo ipeganjangna kam." Ya. Artina i jena, ya, labo lit dalanta, ya, guna banci kita meganjang ukur, metuda ukurta. Ya, lit sada ilustrasi, sekalak, banci kataken erpemeteh kalak beluh bage me ia. Ya. Maka atena ngepar i bas lau bage me ia, laut, maka nangkihina sada perahu nelayan. Maka i bas tengah laut ah ndai, ercakap-cakap ia bage me ia sungkunna. "Kam enggo tamat kam sekolah?" nina man nelayan e. "Lang," nina ka. "Kam beluh mbaca?" nina ka. "E pe lang," nina ka. "Adi bage kegeluhenndu, nyak ngasa mate pe kam labo banci jore kegeluhen ndena. Jadi nelayan kam lalap," nina ka. Ipekitikna nelayan enda ndai. E maka la ndekahsa kenca si e reh ombak si galang. E maka sungkun nelayan ndai, "Opa, kam beluh erlangi?" nina ka. "Lang," nina. "Mate me kam sekalenda pa," nina ka, "adi la kam beluh erlangi," nina ka, "aku kutadingken kam," nina ka. Bage me artina kalak si meganjang ukurna ndai, ya. E maka ipersingeti man banta i bas paksa enda, ya, adi kita jumpa ras kalak si mungkin susah kegeluhenna, mesera baban geluhna, ya. Ola ka minter kita, artina, ya, menyepeleken ia, ya, mapas kita man bana, sebab i bas dirina pe pasti ibereken Tuhan kelebihen man bana, ya. E maka, kai pe si lit i bas kita, kinibayaken, pangkat, kesuksesan, labo banci jadi teman rasa lalap. I bas paksana pagi itadingkenna kita. E maka, bicara lit, la lit pe kadeta, ya, ntah pe, ya, susah kegeluhenta, tapi meteruk ukurta, ya, i bas paksana pagi pasti, ya, kalak pe mekuah man banta, ya, isampatina kita. E maka kegeluhenta enda erpaksa-paksa nina i bas kitab Pengerana 3, ya. Susah ras senang tetaplah meter ukurta, pasti Dibata si ngkelengi kita, dingen Dibata si peganjangken kita. Tentu enda me si jadi penungen man banta arah kata Dibata i bas wari sendah enda, Tuhan si masu-masu kita kerina. Mari kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta, ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 450, ayat Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami. Ajarindu bage kami mere persembahen bandu. Paksana kita ertoto kerna persembahen ras sapatta, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas kerina kiniulin si enggo iberekenndu man kami Bapa, seh maka tetap ialoken kami kengasupen guna ndalani kegeluhen kami tep-tep wari Bapa. Terlebih Bapa, kerna keriahen ukur kami i bas paksa enda enggo icidahken kami, enggo ipepulung kami sada bagin i bas buatan kami lit Bapa. Pasu-pasu dingen alokenndu persembahen kami enda gelahna banci tuhu-tuhu erguna ipakeken i bas perdalanen pelayanen gerejandu, Bapa. Bage pe pasu-pasundu kerina kegeluhen kami anak-anakndu. tetap igejapken kami belin perkuah ate Tuhan, kekelengen Tuhan, tetap ialoken kami. Tuhan tetap si masu-masu kerina pendahin kami, kerina sinuan-sinuan kami, Bapa, berekenNdu kemurahen rejeki man kami, Bapa. Terlebih, Bapa, idahndu kerna situasi si sangana terjadi bas paksa enda pe, Tuhan. Tuhu-tuhu la banci kami secara maksimal ndahiken dahin kami, Bapa. E maka mekuah dage atendu, Bapa, pasu-pasundu kerinana kami, Bapa, gelahna tercukupi kerina kebutuhen i bas tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak pe, Tuhan. Pasu-pasundu pe, Tuhan, kerna kesehatan kami, Bapa, gelah tetap lit i bas sehat ras mejuah-juah i bas tengah-tengah jabu kami kerinana pe, Tuhan. Kerna kerina anak-anak pe, Tuhan, pasu-pasundu pe, Tuhan, gelahna ia tetap tutus i bas persekolahanna ntah pe perkuliahanna, Bapa. Terlebih, Bapa, i bas paksa enda la banci ia nerusken persekolahanna erkiteken situasi, Bapa. Tentuna Tuhan si masu-masu, Bapa, gelahna tetap ia tutus atena erlajar i rumah pe, Tuhan. Bage pe pasu-pasundu pe, Tuhan, kerna kesehatan kerina ngon perpulungen, Bapa. I ja pe ringen pe, Tuhan, i bas erbage-bage pinakit si ialamina i bas paksa enda pe, Tuhan. Mekuah atendu, Bapa, gelahna tanNdu si melias si njamah kerina pinakit i bas daging kulana pe, Tuhan, gelahna lampas ia madan i bas sakit pinakitna pe, Tuhan, janah tetap erpengarapen man Tuhan Dibata. Bapa si Surga, ertoto ka kami, Bapa, kerna kerina dahin-dahin pelayan bas tengah-tengah gerejaNdu pe, Tuhan. Kerina serayanNdu, pandita, pertua, diaken ras emeritus, ras kerina pengurus kategorial pe, Tuhan, bage pe pengurus sektor pe, Tuhan. Pasu-pasuNdu gelahna tetap ersada arihna pe, Tuhan, lako ndahiken dahin pelayan bas tengah-tengah gerejaNdu. Pasu-pasuNdu pe, Tuhan, kerna situasi si terjadi bas paksa enda pe, Tuhan, COVID-19 enda, Bapa, gelahna banci erkedungen pe, Tuhan, seh maka banci idatken ilmuwan kai si jadi tambar guna nambari pinakit enda pe, Tuhan. Bage pe pasu-pasuNdu pe, Tuhan, kerna paramedis, dokter, perawat pe, Tuhan, gelahna tetap ia megegeh, tetap ia igejapkenna perkuah ate Tuhan, terlebih pe pasu-pasu kerina isi jabuna pe, Tuhan, gelahna tetap lit i bas sehat mejuah-juah. Bage pe kerna pasien si kena pinakit corona enda pe, Tuhan, gelah Tuhan tetap si mereken ketenangen ukur dingen kesabaran, gelahna tetap igejapkenna perkuah ate Tuhan, seh maka ia lampas madan i bas sakit pinakitna, Bapa. Bage pe ertoto kami kerna pemerintahan kami, pusat seh ku daerah Tebing Tinggi enda pe, Tuhan, gelah Tuhan tetap mereken kebijaksanaan i bas ia ndahiken dahin i bas pemerintahan enda, Bapa, seh maka tetap Tuhan si ngajarisa pe, Tuhan, i bas ia ndalani pendahinna pe, Tuhan. Bapa, enda me pertoton kami, Bapa, i babo si enda kerina, alai mindo salah dosa si ibahan kami, sebab reh kami bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan si cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina.